Wih, bola gede. Suara apa? Suara apa? Suara motor siapa ya? Ntar dulu, coba. Bentar ini, suara motor gua. Mana? Oh, itu. Wajar. Mikirin motor gua, nggak mikirin kayak gitu-gituan, cuy. Den Elo Channel ya, dua Abradul. Ya, kita mencoba nyoret nih. Yo Prestige City guys. Wih, keren coy. Lebih kedengeran dari gua. Yuk gaskan. Kita ke kanan ya. Rame sekali, macet. Semacam macetnya gua pakai ini mah enak cok. Waduh, gue udah mau belok nih cok. Iya, adem. Mana lo udah ke depan ya? Wanjay. Kena parah ini woi. Limit ya. Iya, wih, mantep. Salah seharusnya banyak cowok yang di depan deh, cewek yang depan. Lurus ya? Ceweknya kalau gitu ngikutin kakak nggak tahu kiri. Iya, nikmat sekali.
kopi. Wih, bola gede. Suara apa? Suara apa? Nggak tahu. Suara motor siapa ya? Ntar dulu, coba. Ntar ini motor gua, oh ini suara apa ya? Bentar ini, suara motor gua. Apa ya? Nih. Coba. Udah enggak? Iya. Tadi kenapa ya? Kayak suara, kayak ada suara kipasnya gitu, ming gitu. Mana? Oh itu. Anjay. Mikirin motor gua, nggak mikirin kayak gitu-gituan cuy. Suaranya kayak kipas gitu. Kirain biasanya kan yang dipakai buat motor R15 ataupun apa gitu, ada suara kipas. Mati lurus. Lampu merahnya ya. Hai. Hai. Ah. Oke, gaskan. Gaskan. Buat foto-foto juga bagus di sini, Cok. Enakan di sini ya? Iya. Cerah. Oke, berarti kita tutup dulu ya. Yuk, kita mau bikin apa gitu. Kalau motor bisa naik mah enak, Cok. Ya udah naikin. Ayo. Oke semuanya, cukup sampai di sini video dari saya. Semoga kalian suka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.